Pada akhirnya, sang mantan kembali menemui kekasihnya. Santi. Sini. Hei. Halo. Hei. Nah, nanya ketekoyan juk nih. Ini sakit otak we ndai lah. Nah, main nih balik lah indah. Ah, lori. Ah, oh, main. Waalaikumsalam. Ayo lah nih, kurang sehat nih. Kurang sehat nih. 24. Masih ada tuh ya. Lembe nih kan? Oh, leq Mekah. Oh. Baiklah. Nah, iya nih, nah, Kak. Pira? Ndeq langsung berangkat, Ren. Ndeq, kenang ku langsung berangkat, Ren. Tes berembe? Waduh, sekediq-kediq jaq, insyaallah. Arane keserem lah. Oh. Boleh. Dengan berdoa, ya, orang lah, minta lima tu. Ah, ni agak lain Malaysia. Mbe oleq dah. Mbe oleq dah. Mbe oleq dah. Mbe oleq dah, kenangku oleq side, kenangku. Oh. Oh, rapet. Man. Tuan ni, Pol. Bar coba tuan kakak nonjok aneh. Tuan kakak nonjok lu nonjok bareh. Nah, iya, Dok. Tuan tak tanuk nih. Oh, aoq nah. Oh. Ah, aoq nane, angkat tuan kakak nonjok nane, sau. Anu kan. Bareh ye terus kenceng side ngeraos kan. Saq molah. Iya, kecek gidang tuh ya. Nah, nah. Waalaikumsalam. Oh, wah araq pise ne, ne, ya. Neng kan wah araq pise ne, ini. Saudi. Saudi. Ah. Belok korik lain dah. Oh, kita buka buat rujak. Berani ladung. Aoq. Pire 27 jaga. Meleng kejok Mekah aku jaq nang. Ah, dong berujak tempat bila nih. Kajis beleq-beleq siq dengan ngerok sekeni jalo. Boleh. Beleq yang beleq ya. Nih. Ya Allah, beleq, beleq maraq beleq angen ke. Beleq angen. Beleq angen ku jokir lagu mencel bales sih ya. Berenya kenceng dengan. Nengken galau ni nane. Dengan lain gak jadian. Ini. Woi, orang galau. Oh, iya. Sini. Oh, cagak. Oh, rum nih. Ini kita surprise buat si Agok. Ya, Agok ulang tahun, weh. Agok. Apa ji lilin ni? Mbak Bila. Happy birthday, Agok. Apa ji lilin ni besi peku? Ini lilin. Oh. Setahun umurnya.